kubera ko umuyahamiwa na Bekis kuko aracafise umutima wo kumukunda kandi urabizi ko je ntashobora gukorera ikintu gishobora gutuma ubabara canke uhura n'izindi ngorane. Umeze gute baso? I miss him ndamukumbuye cyane. I love him and everything in my life. Mana sinzi bro ukuntu ndyohewe atuka ndyohewe kurusha ukuntu Bekis ndayimubwira ndaza Good? And the most I miss him. Vale. Ashimwe. Kano kanya duhe kaze mwarimu wa hano kugira ngo asenge Imana asengere ibikorwa n'imihezagiro y'abageni tugiye guhezagira reka tumwe kaze asenge. Yesu kongera gushima kudata bagiye kugira mariage aho uza kubahezagira uze guhezagirana natwe izina rya Yesu. Amen. Bekis ndakubaza uremera kubana na Trish wa umugore wawe uzohera abandi bagore bose ubane nawe waba umugore wawe uzohera abandi bagore bose ubane nawe ushika mwese azohamagarirwa n'Imana. Reka mbe ndavyemeye. Uremera kubana na Bekis waba umugabo wawe uzohera abandi bagabo bose ubane nawe ushaka azohamagarirwa n'Imana. Ashimwe. Amen. Karagaciyemo murazi ko Satani ari umwansi w'ivyiza. Tugomba tubandanye n'uru rubanza rwacu bari baturamukanye. Kano kanya tugomba dusengere Mariance aba bageni bagiye kwambikana. Reka dusenge. Mana yo mwijuru
turagushimiye cyane kuri Imana igira neza. Turagushimiye ko ari we watumye Bekisi bamenyana na Tricia. Uyu munsi bakaba bigaragaje imbere y'abantu n'imbere yawe. Bisigaye nuhezagire izi mpeta bagiye kwambikana zize zibe nk'umugisha nawe babere umugisha mu izina ryawe gera Yesu. Ushaka cyane zanuru tukigwa ibubafu rwawe ndakwambika impeta wizirikane meze nakurete tuzobana nawe gushika urwaye cyangwa unaniwe mu marushwa no mu mahigwe ndakubikira ibanga ndagusonere ntiwonde kibondo cyanjye abo bose batari bwabimenye niba nyarukiye ku misiyoni ngo bakurabe ukuntu ushakije n'imbere ya data rurema byose badushingira intahe. Nilikuwa nafikiria ni siku gani ambayo tutakutana kama hivi niweze kusema kitu ambacho kiko katika nafsi yangu. Kwa kweli Bekis nakupenda. Labda hebu